Dobrodošli. Danas ćemo se družiti sa još 6 staroslovenskih bogova, a sa njima će nas upoznati naš arheolog, gospođa Snežana Ratković. Sneža, izvoli. Hvala. Ovdje ćemo ponoviti neke osnovne pojmove o starim Slovenima i o njihovoj mitologiji. Ovdje na ovim prvim fotografijama ćemo vidjeti kako su se oni molili i vidjet ćemo njihove hramove. Stari Sloveni velika su grupa plemena, predaka savremenih slovenskih naroda. Nastali su ukrštanjem raznih plemenskih i jezičkih grupa u istočnoj i srednjoj Evropi. Pretpostavlja se da su Sloveni živjeli na prostoru Odre, na zapadu, do gornjeg i srednjeg toka Volge na istoku, od Baltičkog mora na severu, do Karpata i srednjih tokova na juga, Dnjepra i Dona na jugu. To područje pružalo je dobre uslove za život i bilo je bogato hranom. Sloveni su krenuli u veliku seobu sa već oformljenom autohtonom religijom. Znači da su imali svoje bogove i polubogove karakteristične po svojim funkcijama. Slovenski panteon obuhvata 18 božanstava. Poređenja radi, na Olimpu bitiše 12 grčkih božanstava, kod Egipćana ima i 13, a kod Mesopotamaca, uključujući i Sumere, nekoliko desetina u raznim ili sličnim oblicima. Ovi podaci ukazuju na bogatstvo slovenske duhovnosti. Religija prehrišćanskih protoslovena je zanemarena u tolikoj meri da prosečan pripadnik ovih naših naroda o mitologiji danas skoro i ne zna ništa. 10 božanstava vuku svoje korene iz prehrišćanskog perioda, to su Mater, Svarog, Perun, Leto, Dagon, Sedmona, Morana, Hor, Stribog, Simarduk i Gerovit. Slovenski panteon ima 18 glavnih božanstava, od kojih 12 pripada bogovima, to su Perun, Svetović, Svarog, Veles, Triglav, Radgost, Voden, Gerovit, Stribog, Dažbog, Hors i Simarduk. Postojala su i kultna mesta, kapišta, trebišta, odnosno hramovi, to znači ovdje možemo da vidimo, koji su podignuti u njihovo ime. Svoje bogove pravili su od drveta balvana, koga su razbarili i pravili njihove bogove. Pokrivali su ih raznim haljinama i maramama, u zavisnosti šta su štitili ti bogovi. U okviru svetilišta postojao je, odnosno poslovao je žrec, odnosno žreci, i postojao je kodifikovani oblik obrednih radnji primenjivani u toku pronošenja žrtava na kapištima ili trebištima ili u drugim prilikama. Ovdje bi trebalo dodati da postoji nekoliko teorija o prapostojbini Slovena. Jedna je da su iz oblasti istočno od Karpata došli na zapad, druga je da su sa Dunava počeli da se šire na istok, a jedno je sigurno da je prapostojbina bila današnja Indija, odakle su krenuli zajedno sa drugim narodima na zapad kao velika indoevropska seoba. Danas u ovom predavanju ćemo govoriti o drugih 6 slovenskih bogova, a to su Voden, Gerovit, Stribog, Dažbog, Hors i Simarduk. Znači, prvo božanstvo je Voden. Voden je bog reke, jezera i mora. Zvali su ga Vodin, Vođan, a u priobalju Vodna. Njemu su mornari i ribari prinosili žrtve pre svake plovidbe ili ribolova i nakon srećnog povratka ili obilnog ulova ribe. Vodena su pokrili hrišćanski sveci Sveti Nikola, Toma i Foka. Vodenov dan je sreda, Nikoldan i mesec Studen. Voden je božanstvo kako Slovena, tako i Germana. On se stara o dušama pokojnika, a time je u vezi sa njihovim putovanjem posle napuštanja tela. Slično njemu Sveti Nikola prevozi preko mora duše na putu prema rajskim vratima i obilazi bića donjeg sveta. Pretpostavlja se da su Vodenu prinošene i ljudske žrtve. Ostatak takvog običaja se ogleda u tome što momci bacaju devojku u vodu. U čast Vodena se pored voda sviralo, igralo kolo i uljalo na. Vodenova biljka je vrba. Sloveni su se plašili vodenih demona, posebno noću. Pričinjavalo im se da se iz vode oglašavaju vodeni bikovi, bukavci, odnosno žabe. Zvuke u vodenici dovodili su u veze sa zelenim demonima.
Podunavski Sloveni plašili su se dunavskog duha, starca duge brade sa crvenom kapom, crnim modelom i kozijim nogama, koji je u jednoj ruci držao bič, a u drugoj palicu kojom je udarao u bubanj. Stari Sloveni su poštovali zdrave vode i izvore koje su obilazili. U njima su se kupali i umivali ili su pili iz njih. Preko vode su dolazili u kontakt sa vodenom, skirajući sa sebe bolesti i grehove. Vodenu su prinošene ivandanske žrtve u vidu hlebčića zamešanog živom vodom i novim brašnom koga su ostavljali pored reke. Voda je prosipana radi sreće. Dodole deo dobijenih poklona bacaju u vodu kao žrtvu vodena. Bacanjem nevestu u vodu zamišljali su da vodenu šalju nevestu. Vodan i Morana su mnogobožački par koji zajedno dave, odnosno more ljude u virovitim vodama. Kod Slovena u predanjima i epskoj poeziji pominju se vile kao polubožanske nadprirodne moći. One stanuju pod vodom u kristalnim dvorovima. Kad zalaze među mlade, učestvujući u njihovim zabavama. Tada biraju lepe mladiće i odloče ih u vodene dubine, primeravajući ih da se ožene njih. Tada započinje njihova šestodnevna igra na okolnim šumskim proponcima, obraslim papratima, koja postaje najživlja četvrtkom. U toku noći, obasjane mesečinom, pevaju, kikoću se i uljaju. Bile su nimfe i najade koje su nasledile rusalke, a njih kraljice i lazarice. Bile su večito mlade i lepe, tajnovite, obučene u tanke bele ili plave haljine sa dugačkim raspletenim kosama duž leđa i prsa. Lebde između neba i zemlje i druže se sa košutima, jelenima i divokozama. Zla vila je samo vila koja jaše brzo od jelena. Žuta je zmija bič, a ljuta zmija su joj uzde. Neke imaju krila vilinskog konjica. Vila se rađa iz rose crvenog glavičastog jesenjeg cveta, to je ruža ili ljubičica, a takođe i kada pada kiša, a sunce sija ili kada se javlja duga. Njihovo drveće je pored vode, to su breze, topole i vrbe. Uz vile Sloveni su smatrali naturalnim bićima i rusalke. Njih praznuju u travnju ili čerešnjaku, 12 vila rusalki noću oko Đuđevdana igraju u kolu pored izvora. Imaju ruse kose, zlatno-plavo riđe kose koje češljaju, zatim se šetaju, spavaju, igraju, sede, pletu vence i puštaju da ih odnese voda. Rusalke su Sloveni smatrali vodenim i šumskim vilama koje potiču od ranog ljunjurnih devojaka i utopljenica sahranjenih bez pogrebnih obreda. One su se rađale i iz rose obasjene jutarnjim suncem. U toku bujanja prirode i sazrevanja žita dolaze u polje gde žive do završetka žetve. Vodena zaštitnika mornara, ribara i vode Sloveni su zamišljali sa dvozubcem u ruci u vidu ogromnog talasa. Njegove životinje su ribe, leptiri i jeleni, a od biljaka vrba, pečurka, paprak, tisa, ljubičica, zova, bosiljak i brest. Vrba je žalosna jer je perun udara gromom. Za vile se vezuju jasen, jela, bor i zova. Vodan i Morana su mnogobožački par. Vodena slave vodeničari, ribari, splavari, trgodelje i bunači. Samo malo padno. I sledeće božanstvo je Kerovit ili Jarilo ili Jaro. Još se naziva Ruljevit, Rinjevit, Ruđevit, Žerovit, koji jaše žerava konja, i Ruljevit. To su različita imena za Gerovita, to je božanstvo rujanskog panteona. Vitez je zaštitnik nejakih koji ljudima daruje bujnu prirodu. Gerovit je Juraj, Jirži, Georgije, Đorđe, odnosno Sveti Đorđe, verni ladin zaštitnik. Sedmoglavi je slovenski bog, predstavlja panteon u malom.
Sloveni su spojili u jednom obelisku 7 božanstava, odnosno 7 idola. Okružen zastavama, Gerovit je u oklopu opasan sa 7 mačeva, od kojih je 8 držao u desnoj ruci, a u levoj mirovnu grančicu. Ispred njega je stajao ogroman, visoko poštovan štit. Njega su po potrebi sveštenici iznosili iz hrama. Pri pojavi štita narod se brzo sklanjao, oslobađajući put kojim je nošen padajući ničice. Njega su iznosili prilikom ratnih pohoda. Štit je bio ukrašen zlatnim pločama. Njega su sveštenici iznosili početkom leta na prelesku meseca Cvetana u travu. Tada je priređivana velika svečanost Gerovitu u čast. Tada je žrtvovano nedužno jagnje kao najuzvišeniji čin slovenskog verskog rituala. Gerovit je predstavljao rano leto koje je žrec oglašavao. Gerovit je dejstvovao kao individualac, bio je slovenski zaštitnik nejakih, od drskih i okrutnih i krvoločnih moćnika. Vitez Gerovit je imao svoju pratilju Lady Lagu. Gerovita je pokrio hrišćanski svet od Sveti Georgije, odnosno Sveti Đorđe. Analizom đurđevdanskih običaja mogu se rekonstruisati Gerovitove funkcije. Postojao je hram posvećen Gerovitu na ostrvu Rujan, to smo već rekli da se Rujan nalazi u Baltičkom moru, danas se naziva Rujan i pripada Nemačkoj, a pored njega je bio i hram njegovog brata Porevita. Ispred idola se nalazio ogroman štit ukrašen zlatom, simbolom sunca. Sloveni su praznovali Gerovita na svečanostima zvanim Jarilo, koja se proslavljaju u rano leto, to su cveten ili travanj. Tada nastaju topliji dani koji bude lepotu, prirodu, ljubav, strast, pohotljivost i plodnost. Jarilo predstavlja bujanje prirode, vatre i sunca, simbolizovanih u izbijanju jare iz ognja, kao jarko sunce, žarko sunce. Gerovita, odnosno Jarila, kada nije u boju, Sloveni su zamišljali da u beloj odeći jaše konja Čilaša. Na glavi je nosio krunu od cveća i klas je jarih truseva. Gerovit se javlja u obliku sedmoglavog, vatrenog, snažnog i bujnog ratnika, tamno-crvenog rujevita. 7 glava i 7 mačeva predstavljaju 7 letnjih meseci. On sedi u srebrnom sedlu, jašići konja Zelenka, odnosno Žerava. Gerovit je oličen i u bratu Porevitu sa 5 glava, koje predstavljaju 5 zimskih meseci. Tada je prikazan bez oružja, jer se sunce nalazi u silaznom periodu kada nastupa zima i mrak. U mesecu travnju, Gerovitovom mesecu, listaju hrastove šume. Tada u svete gajeve kreću povorke slovenskih ranoranilaca da im prinesu žrtve. Ovaj obred se završava narodnim veseljem. Sličan običaj je prenet i na hrišćanstvo, jer Đurđevdan započinje uranom. Sloveni su donosili zeleno granje kojim su kitili kuće i torove, a vence bacali u reku da bi ovce imale mleka koliko njome protekne voda. Kroz vence i kroz kolače u vidu đevreka muzli su ovce i krave. Ovaj kolač imao je ulogu obrednog hleba, odnosno česnice, koji su kasnije lomili i davali stoci. Žrtve prinošene Gerovitu su zamenjene đurđevdanskom pečenicom, odnosno klanjem jagnjeta. Tada su deljeni sem pšenice, lepinje, sir, mleka i sveće namenjene kultu pokojnika. Za vreme đurđevdanskih praznika idu lazarice, kraljice i dodole, koje bacaju u vazduh žito kao simbol kiše. Na ovaj dan momci se penju u stub ili prave piramidu, okličeni vencima i zelenim grančicama. Potpuno prekriven zelenim grančicama i lišćem pojavljuje se maskirani zeleni jurej. Od zelenih grana i slame momci prave lutku koju zovu Jernom, da bi odneli do reke i bacili u vodu prizivajući kišu. Gerovit, odnosno Sveti Đorđe, je prizivan za zaštiti ljude, stoku i usove od gradonosnih oblaka.
Gerovito, odnosno Sveti Đorđe, zaštitnik je šuma u kojima se krije lesovik ili lesnik, staroslovenski pan ili satir. Lesnik je čupav čovečuljak zelene boje, bez obrova i trepavica, sa rogovima, kozjim ušima, jelenskim nogama i vidno isteknutim genitalijama. Sloveni su na raskrsnicama puteva stavljali meso namenjeno vukovima, da im ne bi zalazili u torove. U proleće su paljene velike vatre, koje su kasnije postale uskršnje, đurđevdanske, petrovdanske i ivaljske. Gerovitu su žreci žrtvovali jelena, čiju su glavu polagali ili naticali na kolac ispred štita ukrašenog zlatnim pločama. U ovom mesecu oglašavaju se plodonosnom kišom i toplim sunčanim danima, perom i dažbom. Tada se rano izjutra beru lekovite trave i pletu venci kojima se kite kuće i idolov kit. Ujutru na dan Gerovita upućeno su radi zdravlja umivali vodom u kojoj su potapali lekovito bilje i crveno jare. Obredne igre i pesme mladi su obavljali pored desne obale tekuće vode u kojoj su držali noge ili bacali devojke u nadi da će godina biti rodna i vimena puna mleka. U vreme Gerovitovih dana obavljena je prva muža, a stoka se obilno hranila. Tada su čobanima i ovnu predvodniku davani komadi pogače. Na rogove domaćih životinja nacicani su kravajčići, to su kolačići i sveće. Ove svečanosti su bile vesele, u tome su doprinosile povorke rusalki i kraljica, koje su predvodili 2 kralja i 2 kraljice, praćene igračicama i muzikom. Uz pečenicu, pogaču i medovinu, Sloveni su se veselili bujanje prirode i jarive. Prirodno-religijski Gerovitov kult simbolizovan je kroz igre mladeži zvane zeleni jure. Prekrivena zelenim grančicama i vencem na glavi, najlepša devojka je tada delila poklone u siru, maslu, mleku i medu. Gerovitova pratilja je boginja Lada. Gerovitove biljke su đurđevac, trešnja, ruža i jogurt. Njega slave kolačari i orašari. Sledeće božanstvo je Stribog. Stribog dolazi od reči strigati, šišati i brijati. Etimološki takođe znači i sreji, strujati. I sira je divan sunčani vetar kod Iranaca. On je bog vetrova, oluje, bure i vremena, dobrog pogoda i lošeg nepogoda, koje su Sloveni zvali povistom ili pohvištele. Stribog je sudija, putnik, orao, strela, svađa i vesnin božanski par. Njemu su se Sloveni zavetovali i uz njegovu pomoć tumačili i prizivali bolju budućnost. Stribog znači ustrojitelj dobra, čime se objašnjava njegova magična pravna moć. Boga Striboga su u hrišćanstvu pokrili Sveti Vartolomije, Sveti Stefan Vetroviti. Sa njim su bliski po funkcijama svetitelji Sava, Pantelija i 3 jerarha. Javlja se kao vihor, fuka, fijuk i u vezi je sa usudom i struhačem. Stribog znači bog vazduha i nosi epitet čisli bog jer svojom pravnom magičnom moći vodi brigu o kosmičkom redu, harmoniji, broju i meri. Goneći oblake, Stribog uzrokuje klimatske promjene. On zauzima vrlo značajno mesto u religiji protoslovena. Njegova funkcija u okviru Panteona je pravno magična, kao što je kod Kelta Esvas, Germana Odin, a na istoku su Mitra i Varna. Stribog je slovenski el, gospodar vetrova i vazduha. Njegova deca su različite ćudi jer se javljaju u raznim godišnjim dobima i prostorima. Kada je velika hladnoća, za vetar kažu ala striže, što bi značilo da je severac brije bradu. Tada zamrzava led i ukručuje sve na šta naiđe, pokrivajući ulogu boga mraza. U proleće nosi vesnu u naruču, prosipajući po zemlji raznobojne mirisne cvetove. Tada Striboga nazivamo i razvigorac.
U rečnim dolinama je Vardarac, Moravac i Podunavac, a zimi je Košava. Kada se Stribog naljuti, na moru je bura, a na kopnu oluja koja stvara vrtložasti vihor koji narod naziva ala. Ala sa sobom odnosi plastove sena, krovove kuća, životinje i decu. U rano i pozno leto Stribov unuk je Jalahor, vetričko i ugodno Pirka i Ćerlija. Stribogovu magijsku moć preuzeli su Sveti Luka, Sveti Petar, Sveti Arhanđel Mihajlo i Sveti Jovan. Oni su merili duše i mirili zavađenje. Stribog je bio prisutan kada su stari Sloveni određivali nevinost osumnjičenog vađenog usjenog gvožđa iz vrele vode, što se naziva mazija. Stribog je presudio da srećni dani budu ponedeljak i četvrtak, srećni broj je 7, a magični je 3. U mesecu Gumniku se iznenada pojavljaju letnji vetrovi koji donose bolesti. Ovi opasni vetrovi stvaraju vihore koji odnose stogove žita, sena, krovove kuća i živina. Stribogov unuk je Krivac, duva sa severozapada, donosi kišu, otresa voće i razbacuje snopove, praveći ljudima štetu. Stari Sloveni smatrali su da se Stribog naljuti, da kad se naljuti on zviždi, fijuče i huji kroz doline zvižd dodole. Ovakvi jaki vetrovi duvaju u predoru zvižda u Negotinskoj krajini, gde je postojalo i kultno mesto posvećeno ovom bogu. Priča kaže da je u tom mestu stanovala Aždaja u pećini koja je jako zviždala. Stribog je božanstvo sudbine koji su određivali kusili i suđenice, 3 muškarca i 3 žene, a kod istočnog Slovena to su rožanice. Suđenice, 2 dobre i 1 zla, noću stoje iznad glave novorođenčeta i proriču mu sudbinu i suđeni dan smrti, kao što su u grčkoj i rimskoj mitologiji bile 3 patnje. Da bi se zaštitili od zlih suđenica, pored deteta se nalazi babica, pogača, vino, bosiljak i novac. Suđenicama se daje hleb, sir i med. Stribogovi unici neprekidnim kretanjem u atmosferi uzrokuju vremenske promene. Oni, sem bolesti, donose zdravlje među ljude, stoku i useve. Stribog i Sveti Sava su večiti putnici. Sveti Sava je mirio krvno zavađenu braću, učio ljude oranju, sirenju, križarenju, kovanju gvožđa, otvaranju prozora na kućama, gradnju puteva ka moru, gradnju vodenica. Vukovima je određivao koliko im pripada ovaca preko zime da bi se prehranili. Stribog je krilac, strelovit, oštar, čudnik, strog, naprasit i ljutitko. Stalno je u pokretu, ima ga svuda, uči širokim prostorima i provlači kroz najmanje rupice. Sličan je karakteru Svetog Save. Stribog kao magično božanstvo stoji u vezi sa nepisanim pravilima koji su se pridržavali stari Sloveni, a odnosile su se na čuvanje i poštovanje kućnog boga, to su danas krsne slave, kućne slave i ognjišta. Slavilo se u sveću kolač kao beskrvnu žrtvu, medovinu i vino, tamljen ili razne mirise i kuvano žito, odnosno koljivo. Prinošenje krvnih žrtava početkom 13. veka pred crkvom i na svetim mestima ukinuo je Sveti Sava, pa su ovaj običaj naši preci preneli u svoje domove, ubijajući običnu crnog petla na kućnom pragu. Slovenski fetiši su verige spuštene s neba, nakoven sekira i vodenični kamen. Pravna Stribogova funkcija preneta je i na odlazak duša mrtvih u raj, odnosno nav ili pakao. Duše je prevozio Sveti Nikola, a od njega ih je preuzimao Sveti Jovan, prevodio ih i predavao Svetom Arhanđelu. Ove ih je, izmerivši terazijama duše, slao Svetom Petru u raj ili Besomaru u pakao. Bog vetra Stribog obilazio je bojišta da bi svojim dahom olakšao herojima poslednje časove života. Stribogova biljka je glog, a dub je za Slovenu sveto drvo. Slave ga berber i mužari obućeni. Stribog je vesni božanski par. Samo pada.
Sledeće božanstvo je Dažbog. On je Svarogov sin i identičan u suncu. Dažbog je Dajbog, Dabog, Dabiša, Daboži, Dabisav, Daboje, Dagan i Dabo. Njegovo ime vezano je za kišu, daž, odnosno dož. Iz ovih razloga spregom sunca i kiše daje ljudima bogatstvo i rumene plodove. Stari Sloveni smatrali su da se za vreme dugih letnjih dana on nalazi na nebu, a preko zime na zemlji i ispod nje, poprimivši oblik tonskog božanstva. Tada je Dažbog bog donjeg sveta i mrtvih. Njega su u vreme pokrštavanja Sloveni pokrili svetim Jovanom, svetim Đorđem, svetim Arhanđelom i svetim Nikolom. Dažbog je bio zamišljen kao srebrni bog sa zlatnom bradom. Zaštitnik je rudara koji rade u rudnicima srebra i zlata. Dažbog je inkarnacija hromog belog predvodničkog vuka, a kasnije mu je pridodati beli konj kao tonska životinja slična svetovima. Daboga ne treba strogo tumačiti kao boga sunca, već više kao boga sunčeve toplote koja daje život zemlji, a samim tim i blagostanje, zbog čega mu se pripisuje i da je bog vatre. Srbi su Dažboga preobratili u Dajboga ili Daboga. Dajbog je tih i blag i dobroćudan. Starac bele kose i brade ogrnut kožuhom kao simbolom bogatstva. Njegov položaj po svoje snazi i uticaje je u istoj ravni sa vrhovnim bogom Perunom, kome je on suparnik, slično Belesu. Dajboga je u hrišćanstvu kod Srba pokrio Sveti Sava i smatra se njegovim naslednikom. Delatnost koja se pripisuje Svetom Savi odnosi se i na Dajboga. Njegovi atributi su jednaki: vuk, hrt, konj, verige, visake, crni petao, opanci, štaka, odnosno štab, tikvica itd. Između 11. i 12. veka izvršena je satanizacija Dajboga. On postaje Daba, hromi Daba, zao duh koji se nalazi u paklu. Dajbog poprima ulogu sunčanog boga u vreme božićnih praznika koji je slavljen kao vreme rađanja mladog sunca. Dajbog je predstavljen kao sedi starac duge bele brade sa štapom u jednoj i hlebom i soljem u drugoj ruci. Iznad njega se nalazi hromi beli vuk, hromi Daba. Vuk je Dajbogova inkarnacija na zemlji. Dažbogovo ime u korenu ima dvostruko značenje. Dažd znači kao žariti ili paliti i glagol dati znači da daje kišu i plodove. Sloveni su mu se obraćali u toku noćnih rituala kao lunarnom suncu. Time je Dažbog dobio htonsku dimenziju koja je u vezi sa precima, podstrekačima razvoja useva i stoke. Dažbog daje mesec je šumopat, kada 10 sunčanih dana siromašnog leta smenjuju hladne kiše kao preznaci nastupajuće zime. Dažboga je hristijanizacijom pokrio Sveti Sava i Arhanđel Gavrilo, a indirektno i sveci Georgije, Mrata i Nikola. Sa njima su od prirodnih i duhovnih pojava u vezi munje, zvezde, mesec, kiša, sunce, suđaje, Daba, ukodlaci, noćni jahač i upir. Obredne radnje obuhvataju gatanje, proricanje, maškare, kumstvo i babice. Od kultnih mesta su kapišta, had, rudnik srebra, zemlja i obanci. Dažbogovi atributi su sol, hleb, kadionica, kožuk, verike, tepsija, pepiš i štab. Od životinja za njega su vezani vuk, zmija, a petao, biljaka, bosiljak i ivančica. Dažboga su slavile mutavdžije i opančare. Sledeće božanstvo je Horz. Horz je istočno-slovensko božanstvo nejasnih funkcija, verovatno bog sunca. Njegov drveni idol nalazio se na brdu u Kijevu, pokraj idola Peruna, Dažboga, Striboga, Simargla i Mopeša. Pretpostavlja se da je lik tog božanstva formiran pod uticajem sa juga. Ponekad se pojavljaju pod imenom Surija, postoji hinduističko božanstvo istog imena, odnosno Zorija.
Drevni Sloveni su verovali da Svarogov sin kuje novo sunce i da ga onda konji Surijini prenesu preko neba. Bog je jutarnjeg sunca i sjajnog meseca, astralni je bog Slovene i jedan je od sunčanih Svarogovih sinova. Horz je poštovan i kao deo velikog trojstva Peruna, Velesa i Horza. Horz je tada smatran bogom ognja. On je vrlo široko tretiran na ukupnom slovenskom prostoru. Kod Iranaca ga zovu Kurši, u sebi spaja dan i noć, u najodsudnijem trenutku, praskozorju, kada se svet budi iz tajanstvene noći, u trenutku kada se razdvajaju noć i dan. Horza spominju u okviru slovenskog kapišta, odnosno hramova, u kojima su se nalazili kipovi božanstva. Njima se prinose žrtve na mestima zvanim trebišta sa molbom da ih idol trebi, odnosno očisti od grehova. Žrtve koje su bile prinošene muškim idolima imalo su životinjsko poreklo, a one prinošene ženskim idolima biljno poreklo. Zimski dani bili su muški, kada su išli koledari, maškare, korinđaši, zvončari, vučari, bušari, a letnji ženski dani kada su išle dodole, kraljice, lazarice, ladarice, kalinarke i rusalke. Po načinu odevanja, muškarci su se maskirali u životinje sa rogovima i repovima, pokriveni kožucima, a kožuh je znak božanstva, spajajući u sebi totemskog pretka, dok su se žene kitile cvećem, zelenim grančicama, lišćem i travom, ubeđujući se za rađanje, rast, plodnost i beričet. Horz je rađen kao pozlaćeni kip, postavljen gornjim delom tela na stup. Ispred sunčanog oreola na glavi je imao umesto kape rog kao simbol meseca i bogatstva, a u ruci vuka koji je proždirući mesec uzrokovao mesečeve mene. Telo mu je prekriveno zvezdama. Zora i Danica su zvezdane slovenske poluboginje. Danica na zapadu predveče preuzima od sunca baklju svetla. Ona je zaštitnica ljudskog sna. Preuzevši od nje u ponoć baklju, zornjača, odnosno Zora, predaje luč bogu Horzu. U slovenskoj mitologiji, folkloru, narodnom predanju i epskoj poeziji često se pominju u narodnom stvaralaštvu zvezde, Danica i Zora, mesec i sunce, koji na određen način oslikavaju Horzovu funkciju. Zora postaje od korena zer, što znači svetle vidjeti. Ona je svetlonoša, boginja mira, sloge i zaštitnica jutarnjeg rada. Nebeska je rosna i zlatna diva neviđene lepote, zato kratko traje kao jutarnje rumenilo. Danica, zvezda Venera, predveče sa zapada kao prethodnica goni pred sobom stado zornjača, da bi u zoru zornjača na istoku oglasila pojavu dana. Zora i Danica plove nebom u srebrnom čamcu, veslajući zlatnim veslima, jedna do pola, a druga od pola noći. Zvezde i mesec uveče pališe stokrili serafim biće svetlosti. Istočni Horz dolazi iz mraka poslednjeg mora, to je Aralsko jezero ili Horemsko more. Oblast oko ovog jezera smatrana je prebivalištem Horza. Po verovanju protoslovena, pošto se oglazi Horz galopom u praskozorje, jašući belog konja, ulazi u mrak. Tokom noći brodom odlazi ispod zemlje, nalik Zori i Danici, koje u to vreme plove u srebrnom čamcu. I sledeće poslednje božanstvo je Simardl. Njegove imena su još Semardl, Simardl i Simurdl, je zaštitnik ognjišta, vatre i duha predaka. Blizak je bogovima Horzu, Dažbogu i Mokošu. Njegove funkcije su često isprepletane sa njima, jer su ljudi proširivali njihove nadležnosti. Simardl u praskozorje preuzima jutarnju vatru od boga Horza, da bi u toku dana uz pomoć Dažboga održao u slovenskom domu. U saradnji je sa bogom Mokoš, koja vodi brigu o bračnoj slozi i kućnim poslovima. Simardl svojim prisustvom oko ognjišta i vatre štiti dom, unoseći u njega božanski duh.
Simardu znači tajno se moliti i zato su se ukućani obraćali vrlo diskretno, da ne bi svojom nesmotrenošću pokrenuli njegovu zlu narav. Vatra i sunce daju svetlost koja je nerazdvojeno vezana sa posvećenjem, prosvećenjem, razumom i mislima. Vatra kao majka civilizacije predstavlja najvažniju raznovrsnu potrebu i pokretačku snagu ljudskog napretka. Zato je vatra tamo gde je čovek. U stvaranju prve vatre su učestvovali nebeski bogovi. Simardl je doneo oganj u domove Slovena. On je otelotvoren u vatri, zaštitnik je porodičnog ognjišta koje zadovoljava svakodnevne i verske potrebe ljudi i središte je svake kuće, jer ognjište je fetiš. U svakoj slovenskoj kući su postojala 4 sveta mesta. To su ognjište, kućni prag, prostor oko idola i verige. Kuća se razvila iz ognjišta i sa njime se poistovećuju. Ako se kuća sruši i izgori, na starom ognjištu se i dalje loži, dok se ne izradi novi dom. Ispod ognjišta su Sloveni sahranjivali i svoje mrtve, a zemlju kojom su oni pokriveni smatrali su svetom jer pripada precima. Obredene vatre su u kući prinošene u toku rođenja, svadbi, trudnoće i smrti. Njima se pridavala magična, preobražavajući moć u kritičnim situacijama rata, elementarnih katastrofa, epidemija, ljubavi itd. Prema tome, vatra predstavlja manifestaciju Simardlove božanske moći u kojoj je otelotvoreno i samo božanstvo. Sloveni su smatrali da postoji uzajamna veza između vatre, vode, kamena, sunca, zemlje i zmaja. Iz tih razloga je Simardl likovno prikazan kao zmijoliki zmaj ili u vidu krilatog psa čupave dlake i klempavih ušiju koji čuva ognjište i kućne slave. Zmaj i pas simbolično povezuju gornji i donji svet. Zato je vatra simbol čovečijeg i božanskog duha koji u vidu planička napušta telo pokojnika na putu prema nebu. Ognjište za porodicu znači centar sveta oko koga se većalo, gde su se donosile važne odluke za poslove ukućana za naredni dan, primali gosti, gde se razgovaralo, veselilo, pevalo, gustlalo, čaralo, gatalo, bajalo, rađalo, živelo i umiralo. Ono je kućni oltar, žrtvenik na kome su prinošene krvne i beskrvne žrtve, plodovi, kokoši, hleb i so, polagao se badnjeg, pekla pečenica, obavljalo prvo obredno kupanje i šišanje deteta. Svi predmeti kojima se poslovalo oko ognjišta, verige, vatra, mašice i sačak smatrali su religioznim relikvijama magijske moći. Simardl, što znači 7, ukazuje na 7-brojna božanstva njihovog panteona, a to su Perun, Veles, Mokoš, Horz, Stribog, Dažbog i Simardl. U Kijevu su sa Perunom stajala sva božanstva na jednom uzvišenju iznad grada, sem Velesa koji je bio u dolini. Taj položaj gore, Perun, a dole Veles, simbolično prikazuje odnos između neba i zemlje. Po slovenskoj mitologiji ova dva božanstva su često u sukobu. Bogu Simardlju ljudi su se diskretno obraćali prilikom paljenja žive vatre. Njega su pred počinak ukućani prizivali da im do jutra održi vatru na domaćem ognjištu. Simardlov atribut je oganj, a ognjište koje označava kuću završava se dimnjakom prema kome se merila veličina doma ili sela. Ovaj bog je sa boginjom Slavom zaštitnik porodičnih slava. Sloveni su se bogu Simardlu obraćali moleći da im podari oganj visok do neba i dug do večnosti. Epitet ovog boga je oganj, odnosno vatra, koja u krajnjoj dimenziji dobija astralno značenje. Tada je Simardl kao belbog okrenut prema gornjem nebu, a ako se vatra ugasi, onda je Simardl crnbog, garavi bog, tonsko biće, jer sa sobom ostavlja pepeo, dim i gar. Sloveni stočari, paleći vatru na pašnjacima, molili su Simardla da se pojavi u vidu planička i ostane sa njima i greje ih do jutra. Koledarske svečanosti vezane za rađanje mladog sunca, odnosno Božića, predstavljaju kraj i početak kružnog ciklusa ili kola.
Za Slovene koleda je običaj kada kreću karnevalske povorke, razdragane mladeži, prizivajući mlado sunce da se oznoži i prosija, otuda i naziv meseca prosinac. U to vreme, primajući čestitke koledara, domaćinstvo se nalazilo na okupu oko kućnog ognjišta, da u veselom raspoloženju uz bogatu trpestu oda počast bogu Simargu. Simargova pratilja je boginja slava. Sloveni su se inače molili svojim bogovima mimo propisanog reda i mesta, već su se molili po potrebi tamo gde su se zatekli. To bi bilo sve za danas.